Tere! Mina olen Siim ja ma viin teid sohu. Laukats. Helvet. Älves. Kas veel? Rabajärved. Seebiga muidugi rabas nägu pesta ei tohiks. Aga pesu käest on mul kaasas selleks, et näidata, et piltlikult öelda, see on raba ise tänu siin ladestunud turbale nägu pesu käest, mis siis hoiab ja talletab endas vett. Ja rabas endas polekski siis ju kästa nagu vajaga, sest kui ta ise on nagu käst. Samas on siin rabas ka mitmed suuremad ja väiksemad veekogud, millel kõigil on oma erinev tekke põhjus, kuju ja suurus. Üks suuremaid veekogusid, mida soost võib leida, on Soojärv. Aga neid väiksemaid veesilmasid, mille vahel mina praegu seisan, kutsutakse laugasteks. Aga nende veekogude tekkimise põhjused on erinevad ja natuke on erinev ka neis olev vesi. Sest kui Soojärv on selline veekogu, mis on tekkinud mõne jääaja järgse järve kinni kasvamisel, siis laukad tekivad pika aja jooksul ainult rappa. Kuna turvast on aegade jooksul rabas väga palju ladestunud, on raba muutunud muu maastiku suhtes kõrgemaks ja just kui kumeraks pinnaks. See on just nagu tagurpidi keeratud pesukaus. Ja selle sama kausi põhi olekski nagu raba platoo, mille pinnal on vee liikumine väga aeglane. Vee mahutamiseks tekivad rabasse esmalt sellised ererohelised veepesad, mida nimetatakse älvesteks. Võib-olla mitte nii järgsad nagu see kodune veepesa kaus siin, aga sellist karva juba küll nagu jakvinu seljas. Ja sellistes veepesades on turba ladestumine aeglasem, kuna hapnikurikas vesi, mis neisse koguneb, põhjustab vanema turbasambla kihi lagunemist. Vanem turvas laguneb, vett tuleb juurde ja ajapikku saab sellisest veepesast älvest suurem veekogu ehk laugas. Laugaste ja älveste vahele tekivad soos omakorda ka kuivemad ja kõrgemad alad, mida nimetatakse peenardeks, nagu aiamaal. Ainult, et kapsaste ja porgadite asemel kasvavad selle peenra peal siin lisaks turbasammaldele ka männipuud ja kanarpik. Aga mida on soo veekogudel esmapilgul sarnast? Kindlasti nendes leidub vesi. See on tumedat värvi, maitselt arvatavasti mage, ja kõlbab juua. Teen kohe proovi. No minu mõelest maitseb täitsa hästi. Vesi, mida me leiame madalsoost ja soojärvedest, võib vahel oma koostiselt sarnaneda isegi natuke kraaniveega. Ja seda seetõttu, et madalsoos olev vesi toitub ka põhjavõest ja tänu sellele leidub seal rohkem mineraalaineid. See vastu rabades ja siis ka rabalaugastes leiduv vesi pärineb ainult sademetest. See huvitav aparaat siin minu käes ei ole mitte mingi vana mobiiltelefon, mille külge on siis juhtmega pastakas kinnitatud, vaid hoopis pH-meeter ehk happesuse mõõtja. Ja kui ma nüüd selle pulga, mis mu käes on, pistaksin või mis pistan, pistangi vette, siis peaksin saama teada, kui happeline on selle lauka vesi. Siin minu ees jooksevad numbrid. Mida väiksema number, seda suurem on veehappesus. Kraanivee puhul oleks see kuskil 7, aga siin laukas on number veidi üle 4. Rabavesi on seega happelisem kui vesi madalsoos ja oma happesuse poolest võib-olla võrreldav viinamarja või tomati mahlaga. Aga miks ta on nii happeline? Selle põhjuseks on siin samas maas kasvavad turbasamblad ja taimede lagunemisel tekivad jääkained. Nimelt tarbivad need samad turbasamblad oma elutegevuse käigus ära needki vähesed mineraalained, mida taevast alla sadanud vihma ja lumevees leidub. Vesi on happeline ja seetõttu ei saa siin elada ka haigust tekitavad bakterid. Ja just sel põhjusel saame me seda vett ka juua.
Aga kuna mineraalaineid on rabavees vähe, siis selline vesi tegelikult ei kosuta ega kustuta ka hästi janu, mistõttu rabasse matkale tulles on tegelikult targem alati kaasa võtta ikkagi pudeliga vett. Rabaveele annavad selle iseloomuliku pruuni värvuse taimejäänuste lagunemisel tekkivad humiinained. Nii nagu teeveele annavad selle värvi teepurus ja teekotis sisalduvad erinevad ained. Aga samas sisaldab kuivendatud rabas või eriti turbakaevandustest välja voolav vesi ka turbaosakesi, mis ei tohiks tegelikult voolavasse vette jõgedesse järvedesse sattuda. Nii nagu me ei soovi, et teekoti sisu pääseks teetassi laiali. Kui sellist turbapudi on soost välja voolavas vees liiga palju, siis võib see põhjustada jõgede järvede mudastumist. Selline mudastumine on aga eluohtlik seal elavatele taimedele ja loomadele. Ja seetõttu tuleks turbakaevanduste juurde alati rajada ka veepuhastustiigid, mis püüaksid enamiku sellest turbapudist kinni. Mida me siis teada saime? Seda, et soojärved on vanemad kui neid ümbritsev soo. Laukad on aga tekkinud alles soo arengu viimases rabastaadiumis. Lauka tekkimisele eelneb tavaliselt älve tekkimine, mis on siis selline hõreda taimestikuga kaetud väga vesine ala. Madal soos olev vesi on mineraalainete rikkam, sest ta pärineb põhjaveest. Rabas olev vesi saabub aga koos sademetega ning muutub aja jooksul happeliseks. Turbas tekivad taimed aeglase lagunemise käigus humiinained, mis annavad sooveele pruunika tooni. Rabas marjul või matkal käies tuleb aga joogiks kaasa võtta joogivett. Valmimist toetas Euroopa Liidu LIFE-programm ja keskkonnainvesteeringute keskus.